Ognjenka Kalajđić. Moj si. Za konkurs Tajne Andrićeve kutije. Citat. Čudno je kako je malo potrebno da budemo sretni i još čudnije kako često nam baš to nedostaje. Moj si. Čim se smirim, pogled mi luta nekoliko trenutaka i ugledam sve ono isto. Klupa, trešnja, ptice i sunce. I mi u proljeću što drhti na sve strane. I miris što donosi san koji snivam svaki dan. I opet java zlobnica, sve nekako kako neko hoće, a ne ja. A nemam snage da te iz misli izbacim. I put mi je jalov, kako god odlučim, jer živiš u mom snu. Moj si, iako pripadaš njoj. Inspirisana knjigom Jelena, žena koje nema.